Ça, pas vrai. Pourquoi pas vrai? Parce que البلان اللي درت لكم هاد bien sûr الخطأ حيت فريمون يعني الأغلبية غيزيدوا هاد الأخطاء. يعني كيبان لينا باغ اكزومبل سا يعني سا يكغيك ايكال 1 2 3 ويجي كيجي كيدير هادي نو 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 اتونسيون ماشي هي بيان سور لونسومبل ديال هادي فوا هادي نو شوف الكونديسيون اللي عطيتك هنا لو ريزولتا دي بروميير دي هنا لو بلي غران دو ريزولتا اوكي دونك لو بلي غران دو ريزولتا شافقين هنا بيان سور راه ما غاديش تكون اكس de oméga égale à 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pourquoi? Est-ce qu'il y a les couples? Les couples, attention. Et oui, il a fait bien sûr le résultat. Oui, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6. Parce que le résultat direct, il y a le grand, plus grand du résultat. C'est vrai. Le résultat soit 1, soit 2, soit 3, soit 4, soit 5, soit 6. Mais ça, pas vrai. Parce que bien sûr, le plus grand du résultat, c'est vrai. Il y a par exemple Y défini. Le résultat du 12e dit. C'est vrai. Mais le plus grand du résultat, يعني كنقيدك بواحد الحاجة. Tout simplement, شوف معايا l'ensemble شنو هي. L'ensemble هي دي couple X, Y dans R. L'exemple sera très important, attention. Hein. Donc, bien sûr, R2, ou la messie R2, pardon, dans هذه الحالة أوميغا اللي كتساوي هذا الشيء tel que Y مالو خصو يكون supérieur ou égal à X, tout simplement. هذه هي bien sûr l'ensemble. هذه هي X, Y لأوميغا. Bien. يعني attention, يعني هذه هي B. Autre exemple. D'abord, خصنا نديرو bien sûr la fonction de masse. باش نديرو la fonction de masse بغيت طويل هادشي شوية. دونك غنديرو واحد الطابلو أوكي. نديرو واحد الطابلو باش نسهلو علينا الحساب. Un, deux. Donc, on va faire comme tableau. Bien. Donc, bien sûr, les valeurs de x soit 1, 2, 3, 4, 5, 6, bien sûr. Maintenant, les valeurs de y, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bien. Donc, bien sûr, في le cas qui يكون x supérieur ou égal à y. يعني او le supérieur striction y. يعني في هذه البارتي هذا التريونجل au-dessus ديال الدياغونال ديال هذا القطر. اوكي. يعني شنو كيكونوا bien sûr tout simplement في هذه الحالة P. دابا حنا كنحسبوا لا فونكسيون دو ماس. اوكي يعني بي انديس اكس اي. في الحاله بيان سور قلت لكم فاش كيكون اكس سوبر ستريكشن اي تو سامبلوم كيكون عندنا لي زيرو يعني باسكو يعني ميمكنش اكس ياخذ 2 و اي ياخذ 1 امبوسيبل. اوكي باسكو يعني ياخذ بروميير دي ياخذ 2 و دوزيام دي ياخذ 1 لا يعني و اي ياخذ 1 حيت قلنا اي هو لو بلي غون دو ريزولتا يعني سوا هذا غيكون 2 سلا الاخر تيكون 2 يعني خاصها هنا تكون 0 ici هنا 0 ici 0 ici 0 ici 0 يعني الا كان y égal à 1 impossible نلقاو x égal à 2 ولا 3 ولا 4 ولا 5 ولا 6 de la même manière par exemple فاش كتكون x y égal à 2 impossible نلقاو x égal à 3 يعني 0 يعني c'est l'événement impossible يعني probabilité l'événement impossible et bien sûr impossible نلقاو égal à 4 impossible نلقاو x égal à 5 0 etc. par exemple 3 impossible نلقاو x égale à 4 ou le 5 ou le 6. 4 impossible de 5 ou le 6. Et bien sûr 5 impossible de 6 tout simplement. Ok. D'abord, هادشي حيدناه باينه باسكو يعني خص y supérieur à x. Donc قالت لنا في الكاد par exemple فاش كيكون عندنا 1 يعني x égale à 1 و y égale à 1. Donc là كان x égale à 1 و y égale à 1 شحال غتكون عندي من الكا tout simplement غيكون عندي bien sûr couple 1 oui ou non يعني 1 c'est-à-dire 1 sur 36 يعني bien sûr on pose par exemple les événements élémentaires dans oméga sont équiprobables donc c'est-à-dire cardinal ou bien sûr avec l'événement élémentaire divisé par cardinal de oméga. Cardinal de oméga égale à 36. Cardinal de oméga égale à 36. Oui ou non? Parce que, pourquoi 36? Parce que elle a 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 au carré. Elle a 2 10. Ok? Elle est 36. Donc, في الحالة bien sûr, je connais 1 sur 36. في الحالة ديال bien sûr 2, 2, 2, 2, soit y égale à 2, y soit يقدر يساوي 1,
soit يساوي 2 يعني عندي دو بوسيبيليتي في هذه الحالة هي 2 sur 36 في الحالة ديال 3 إلا كان y إيكال 3 دونك سوا تقدر تكون x إيكال 1 سوا 2 سوا 3 يعني 3 sur 36 et bien sûr في الكا ديال 4 bien sûr الكا ديال 4 bien sûr غادي تكون x سوا 1 2 3 ولا 4 يعني 4 sur 36 دونك شنو تكونوا فهمتوا هادشي كنديرو ديريكسيون من حيت طويل ما بغيتش نطول الفيديو et bien sûr بالنسبة ل 5 bien sûr غتكون 1 2 3 4 5 يعني 5 possibilités يعني 5 sur 36 et bien sûr بالنسبة ل 6 سوا غيكون x إيكال 1 2 3 4 5 6 يعني 6 sur 36 اوكي بيان دونك فريمون ما فهمتوش معايا كيفاش درت هادشي اللي في الطابلو وي ولا بيان ماشي مشكل دونك اجي نحسبو بشويه علينا لاحظوا معايا هي فريمون بغيت نزرب مي بان ليا لا زربت ما غتفهموش معايا ولكن انا بغيتكم تفهموا دونك اكس شوف دو 1 ايغريك ايكال 1 يعني كنشوف غير بروميير ريزولطا ديال بروميير دي اوكي يعني كيل كو سوا ايغريك ابارتونو ا 1 2 3 4 5 6 ok x de 2 quoi y égale à 2 x de 3y égale à 3 x de 4 y égale à 4 x de 5 y égale à 6 x de 6 non pardon 5 x de 6 y égale à 6 tout simplement يعني كتشوفوا البروميير ريزولطا يعني هنا نقدر ندير لكم كيل كو سوا x dans 1 2 3 donc tout simplement en général x de x y égale à x quel que soit bien sûr x appartenant aussi à 0 ou à 1 2 ما عرفتش كي نقول 0 3 4 5 6 ولفت نبدا من 0 اوكي يعني هذه هي لي فغي بالنسبه لاكس تو سامبلو اوكي y لا y شنو كيقول لك قال لك بلي غون ريزولطا شوف y de xy, qu'il soit bien sûr y dans ça, x dans ça, on a égal x si x supérieur ou égal à y et y sinon, tout simplement. Ok, bien. Donc là, bien, on a fait le cas, bien sûr, il y a 2, sauf 2, à 2. Il y a une partie, x de 2y égale à 2. Donc c'est une possibilité, bien sûr, à 2. 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. Oui ou non? Mais, bien sûr, par exemple, ça faut 2, il y a 3 ou 4 ou 5 ou 6. Mais pourquoi? Parce que on est supérieur à la valeur de y. Les هو 2. يعني غناخد غير 2 résultats. يعني 2 événements élémentaires هما اللي كيحققوا لي bien sûr 2 2. Tout simplement. يعني 2 et bien sûr 2. Tout simplement. Alors, il y a un condition de résultat de 2 sur 36. Monsieur, par exemple, il y a 6. 6. Donc, j'ai 6, x égale à 6. Yani, y soit égal à 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc, tout simplement, il y a y من 1 jusqu'à 6. Là, x de 6, y égale à 6. Tout simplement. أما بالنسبة bien sûr, parce qu'on dit y خاصها تكون تساوي 6. Tout simplement, خاص يكون الماكس ديالهم égal à 6. Donc, soit x égale à 6, soit y égale à 6. Oui ou non? يعني الماكس ديالهم خاصو يساوي 6. Oui ou non? Très bien. يعني par exemple فاش كنقول bien sûr y égale à 6 يعني كا وحده سده وحده وهنا يعني توت لي كا يعني 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 يعني سي ريزولتا يعني ليكسيس درت 6 sur 36 tout simplement كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان دونك دابا نجي نشوفوا الريزولتا ديال فاش x égale à 1 il est là و y égale à 2 donc x égale à 1 هنايا et bien sûr, il faut qu'on ait y égale à 2, c'est-à-dire bien sûr, tout simplement, y égale à 2. Il y a un seul résultat, tout simplement. Ok? Parce que on va varier, par exemple, on dire 1, 1, non, c'est qu'on 1, 2. Mais c'est qu'on a dit en même temps. Il y a un seul résultat, il y a 1, 2. Il y a que ça, bien sûr, c'est le résultat de x, coupe x, y, le 1, 2. Là, il y a que ça, bien sûr. اللي بغاو هما 1 2 تو سامبل عندي غتكون عندي ان سول ريزولتا
tout simplement là تكون 1 sur 36. La même manière بالنسبة les autres, bien sûr فاش كتكون bien sûr x égale à 1 والأخرى bien sûr ضروري خاصها تكون y égale à 3 باش تكون محقق. يعني هنا 1 sur 36 ليتو 1 sur 36. Donc هادشي كامل اللي بقى 1 sur 36. Donc par exemple 1 sur 36 on pose par exemple les cas voilà m مثلا égale 1 sur 36. يعني هنا m donc je تكون فهمتوا معايا بيان سور. هاد ليكزومبل راه فريمون امبورطون. هاد ليكزومبل راه ماشي شي حاجه سهله. وي والله ماشي شي حاجه سهله. شوف حاولوا ديروا هادشي وحاولوا تبسطوا. انا عطيتكم دي اون جينيرال خصك دير 1 1 1 2 1 3 1 4. دونك داكشي اللي قلت لك هنا 1 حيت هاد اكس نو ديبون با دو لا فالور دو ايكغيك يعني ما متعلقش بالفالور ديال ايكغيك. لو ريزولتا اللي كيعطينا دوزيام دي تو سامبلومون. مي ايكغيك نو ايكغيك متعلق باكس و ايكغيك يعني كيشوفوا اكس سي اكس بلوغال ايكغيك ايكغيك سي نو تو سامبلومون. دونك تكونوا فهمتوا معايا ليكزومبل.